Candi svāhā. Namah sattannaṃ samyaksambuddha koṭīnaṃ tadyathā. Oṃ cale cule candi svāhā. Namah sattannaṃ samyaksambuddha koṭīnaṃ tadyathā. Oṃ cale cule candi svāhā. Namah sattannaṃ samyaksambuddha koṭīnaṃ tadyathā. Oṃ cale cule candi svāhā. Oṃ cale cule candi svāhā. Añjalī vandā Añjalī vandā abhivāde. Añjalī vandā abhivāde. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā ti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyogavasena pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Vandāmi buddhaṃ bhavapārakiṇṇaṃ, tilokaketuṃ bhikkhave ganāthaṃ, yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ, chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ, yaṃ nammadāya nadiyā puline ca tīre, yaṃ saccabandhagirike sumanācalagge, yaṃ pātayonakapure munino ca pādaṃ, taṃ padalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure nammadāya nadiyā, tañca pādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Iccevamantanāmassaneyyaṃ, nāma samāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave, paṭivedayāmi vo bhikkhave, khayavayadhammā saṅkhārā, appamādena sampādethāti. เปิดหนังสือไปหน้า 87 87 วันนี้ตรงกับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 เป็นวันออกพรรษา จะร่วมพรรษาด้วยการสวดจัดธรรมวัตรในวันศุกร์ หน้า 87. anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthagatā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catussuriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkaṃ pavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ceva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariya ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ Acchinnakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Abhinandamayaṃ bhāvanākammaṃ sādhukāraṃ karoma se. Sādhu, sādhu, sādhu. จากนี้ไปเราจะได้ร่วมกันกล่าวบทแผ่เมตตา และหลังจากนั้นก็จะได้เข้าสู่การปวารณาเป็นลำดับต่อไป Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddho dīpavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. นิมนต์คุกเข่าครับ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ครับ ต่อไปนี้จะได้กล่าวคำมหาปวารณา ตามลำดับพรรษา ซึ่งจะเป็นหลวงพ่อพระรัตนมณีครับ Saṅghaṃ āvuso pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āvuso pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āvuso pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavārema diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya passantā paṭikarissāma. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavārema diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya passantā paṭikarissāma. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavārema diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya passantā paṭikarissāma. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāma, paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. ນິມົນສາມະເນນໄດ້ ນັ່ງຄຸກເຂົ່າ ແລະ ພະນົມມືຂຶ້ນນະຄັບ. ນັ່ງຕົວຕົງ ນັ່ງຕົວຕົງ ດູສະຫງ່າງາມ ນັ່ງຕົງ. ນິມົນວ່າຕາມນະຄັບ. Saṅghaṃ bhante pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Dutiyampi bhante saṅghe, ຂໍໂທດຄັບ ເອົາໃໝ່ນະຄັບເນາະ. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā, paṭisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto, anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Añjalī vandā abhivād, añjalī vandā abhivād, Añjalī vandā abhivād. เราทั้งหลายจะได้กล่าวปวารณาอีกวาระหนึ่งพร้อมกันครับ Saṅghaṃ bhante pavārema, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavārema, diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu no āyasmanto anukampaṃ upādāya, passantā paṭikarissāma. Vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ในส่วนของเสร็จ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. นิมนต์พระสงฆ์อาจารย์ขอขมา ขอขมา ขอครับ Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Khamāma bhante. Khamāma bhante. Khamāma bhante. Chandi Svāhā.